So kuthiwa amantombazana zi-sell out because ngabo abalala nama-Nigeria yebethunani nditsho ikuku ayidibanisanga countries. Indaba ye-Nigeria nentombazana yomXhosa ayinanto yokwenza nelizwe kakubeko agreement ngoba okay zawulala nawe wena uzawuphatha apha eSouth Africa uba ndalala nawe umuntu wenza lento afuna uyenza ngomzimba wakhe. It has nothing to do with the country. Ayokuku ye-country le yeyam ngolala no-Emi funeka u-Emi ngoku seyiphathe emhlabeni man khanilwele ilizwe lethu eli lihambayo siye ke thina silale nabo nditsho sebemkile apha eSouth Africa beye eChina bazosiflyisa siye eChina. Ilizwe liyabiwa ngamagweja because nina anihoyanga yonke enye into nihoye into bamantombazana lalama namagweja. Ke ndisiva uba nithi ba anizuphatha apha. Ewe ningawaphatha amantombazana alapha but apha nizuphatha. Kulo mthetho ndiwufunayo madoda. Bekani sinqa akekho umuntu onothatha amantombi enu athathe imisebenzi yenu athathe yonke into. You have tried to apply indawo yohlala eKapa uzoyaza belungu nabemi bangaphandle ba in charge. Thina sithe sesicenga bathi no I prefer a Congolese apha emhlabeni wakuthi bathi I prefer a Congolese lady. Nihoyanga yonke leyo nihoye nje amantombazana lala namagoja and so what? Noba mkila amagweja iyafana solana namandiya la lapha solana namachina la lapha solana nabanye nezinye inhlanga ezizilapha kuyafana. It doesn't mean ba lo silala naye makarule everything. Amadoda ayathanda ulwelwa ngamantombi. Sekukhona umfana oyi-victim ye-GBV. Amantombazana athuleleni uyabona bekuthiwa sonke ke sibatyiwe and sifuna amagweja. That means ilizwe ngelimkile because anifunulwa because nithi thina silala nawo and so what? You have no power over ikuku yam but you have power over ilizwe lakho. You have power lokulwela ilizwe lakho. Awuna right ongicela uba mandenzeni mina ngomzimba wami kodwa une right yokuthi uba makwenzekeni emhlabeni wakowenu. Yo hayi son. To add kulento bendiyithethile kula video amadoda anomsindo but anisawakhathalelanga. Amadoda vele nje lento yokulwa kwamagweja oba lento yokulwa kwabantu base-East London because bagezelwe ngamagweja the crash out was valid but bona aba balapha eCape Town bona bafumene i-opportunity yokulwela iingxaki zabo abanazo namagweja. Uwesemagweja abanangxaki ne-South Africans. South Africans zineengxaki because abanamali and bashiywa ngamantombi right bashiyeke namantombi ndiyaxoka but bashiywa ngamantombi ndiyaxoka man. But you know better than tracking me because it's not like I'll take her down post and it's not anything. But you get what I'm trying to say. Bashiywe ngamantombi labantombi bawafunayo abalekile emagwejeni so banomsindo lento le ifike vele amadoda aseKapa enomsindo wawo. That's why wona avele ayishintsha yonke le narrative bayenza ngekuku zethu ngezibeleko zethu siyabachata sibanike citizenship. Kukhona iSouth Africans ezigcwele ko-China ezigcwele ko-America ezigcwele nathi we want to travel sifuna ukwamkelwa kwamanye amazwe. So why thina sizoba nengxaki ngoba i-Nigerians ziza eSouth Africa zibe zisiza legal because into besiyilwela the last time I checked ngabantu abeza illegal bengenamaphepha bafike baphinde bamoshe. So funeke sithi siqeqesha aba balapha eSouth Africa abafana sibe siqeqesha abase next door kusiqhela kakubi kaloko. But i-Nigerians eziza eSouth Africa legal they are more than welcome. Izani uEmi uzobuya ndisazama umconvince nami uyoyika uthi thina sibafuni ndiyemxelela baba phambene makabuye uzome emveni kwami enamaphepha umuntu wami uzobuya ngqo akanoba nithi uzobuya. Matter of fact uyafika namhlanje ngomso ndithi masiye home affairs. Hello siya home affairs siyochata omithela igweja worry not baby girl ayo big deal. Khona bamithela amaXhosa abangohlawulwanga abangondliwayo abaphika umntana esene 2 months esiswini so bazenza bhetere nje ababanithuka nje bafuna nifocus kubo nisetlishele for bona. Kubone xa umuntu umqhelile umtreata bad kufike le ndoda ibhadlileyo ikubonisa ba this is how you treat a lady. Lo unomsindo uyakuthuka ukwenza ufile bad ayenze ngathi khona into erongo ngala ndoda akho kwanto irongo bayafana. Ipipi zamakho ipipi ziyafana ipipi ziyafana yakwazi bankulu ibe iye yegweja okanye yomXhosa yakwazi bancinci kuku ipipi ziyafana. Don't let them fool you. Amagweja athwele kukho amaXhosa athweleyo. Don't let them fool you.
fall for whoever you want to fall for. There is nothing wrong. Into wrong apha inye kukuza kwabemi bangaphandle eSouth Africa bengenamaphepha bafike bamoshe. Kukuza kwabemi bangaphandle benamaphepha bafike ba-overstaye bangayazi ba okay, this is where you draw the line. Because ugezile lo wase East London, lo zenza inkosi ugezile ube too comfortable. You don't do that in another man's country. Cha ayabasalala nabantu nditsho kukho abantu abalala nabantu base Ethiopia ngabapha baba kulo Yesu kuthiwa kuphi country yakulo Yesu base ndike nadibana naye ke umlungu wakula Yesu base Jerusalem kwabantu balala nabantu base Jerusalem. There is nothing wrong ngoba ulala nabani. No Ramaphosa zanive ku announce ezindabeni uba okay indaba yokulala akekho umuntu one right yokudiscussa nje kwa into yokulala nomuntu yi wrong. Ungenapi khona abantu abawinwa ngamaphara uvuke ngomso kukuthi uwinwe liphara awulazi noba liphi nawe awuzazi ulahlelwe ingqondo. Kukho abantu abazinywe ezitoilet indoda ongayazi noyazi. Like there are horrible stuff that are happening there out there. Awunongixelela uba uzinywe ligweje linemali sewenze the worst thing ever. Bayanye banozunywa yenza le nto ndifuna uyenza nime emveni kwam zandidifena no ndithemba kabuya uzome emveni kwam uyoyika uthi thina siyatoyitoya eSouth Africa woyika ubuya. Ndithe buya uzobe emveni as long enamaphepha and unamaphepha kumntu wam si-student esiya unamaphepha ulegal usuka eCyprus laa mntu ebefunda eCyprus usuka like usuka kwii-countries ezi-10 so being in South Africa welcomed ngqo akawelcome ndim ndodwa welcomed kwapha e-airport abazomjikisa kwa uRamaphosa uzoyazi ba okay kukho umuntu ongu-Emmanuel umoto wakho apha eSouth Africa akazumgxotha nina abantu abazothetha nyim because niyayazi ba uzobuya uzomemveni kwam uba uyoyika uveze relationship yakho negweja yimemveni kwam. If umithiswe ligweja uyoyika uchaza yimemveni kwam. Uba unomntana wegweja yimemveni kwam. Abazunenza nix. It's not like kukhona into ebhetela abazanayo amaXhosa bayathetha nje ba sanojana namagweja sanulala nabo akho kwanto ebhetera abazanayo kwabona. I could count cases zezinto ezenziwe ngamadoda amaXhosa emantombazaneni amaXhosa. I could count cases, painful cases esingekahili kuzo as a country, but I'm not gonna do that because zibhlungu zashiya amanxeba. So they're not gonna come here and act like bona bazi saint thina we did into elwelwayo apha ngabemi bangaphandle abaza bengenamaphepha bafike bamoshe. Sesi already sinengxaki zethu as a country baphinde bafike bamoshe qha not basalala nabani sanusiqhela mane emveni kwam nina sanube nitatazela and sanube ningopick minithukisa apha sanube ningopick mhlalani namadoda enu nanentshebe ezigold.